kana ne nombe mume amwanenga emwa mawamboi amwana atoka bamezu metuke ne kwata tanga akantonge nondo yini nengayo amwaje zanziro ga tonga bamezu na wani ndiza sindu no waza le ndo no abantu bo welo iyo amalunga ndiza koya itsamo nama ndiye tena la nama la wanda bize kalana ziazo akune nama ndiye na mkwatisi nzaku na kwa ela wambe na zozo akumenda amwe hivi nama ndiye wendo mina nzo tsakwa mina wendo mina nzo tsakwa mina na kundo Neanga go yote normal. Mboya ta. Ya kweli kazi za beba ka choma kasiwa pio kelonga. Ona ngai tia muti. Telo mbea. Mbadini na umani. Ndoka ye. Na umani yete ela wambe yote nazozo agumo hivi. Na manie wati yewe. Na Wezi kila watiwe. No nda ngonye itwa. Ngonye itwa. Pagidu. Itwa ne pagidu. Itu palemo mundo oka. Palemo ndo wota nyota yawe. Wambonya zindu zine sio de la vina. Wapi. Mano I oto wati koyoka gangani. Mano hegalile gangani mitenya monta. Gundi. Ndi kwenda ndele manje. Kwenda ndele abia. Ngwa ndele ni mutyo mbona. Mutano nga kogeje ketiam. Lakini wewe nazozo wagu moyoka. Nukonda ona mugire kelelo. Nukonda tuko vote kitambi. Nukonda wahone wamuga utena kitambi. Uhone wamuga utena kitambi. Ndiye ko mbambange wanangu nezozo wao. Tu bebe kamundu keonde tisha. Tu Mwezi gezi ndo Mutiso betambo ni kama kawaida mwandoni wa saa 11